Halo, saya siang hari ini baru saja booking lolohan cendet ada 4 ekor 4 ekor ya, 4 ekor, dan ini lolohannya ada 4. Saya akan loloh sama ini EF nya, ini EF ya, lahap sekali makannya saudara, lahap sekali makannya lor. Wow, ini ada 4 ekor. Oke, saksikan terus. Assalamualaikum.